Дорооболоруҥ оҕолоор, бүгүн Саха сирин отонноох үүнээйилэрин туһунан кэпсэтиэхпит. Ойуурга олус элбэх араас отон үүнэр, ол отоннору билигин биирдии-биирдии сиһилии көрүөхпүт. Бу уулаах отон, нууччалыыта брусника, күөх сэбирдэхтээх кыстыыр сэппэрээк, Саха сиригэр, туундараҕа, тайҕаҕа барытыгар өлгөмнүк үүнэр. Уулаах отон айылҕаҕа, киһи олоҕор улахан суолталаах үүнээйи, тыа климатын сымнатар, хамсыыр харамай арааһын элбэтэр. Аһылыкка, эмкэ туттуллар биир бастыҥ үүнээйи буолар. Бу дьэдьэн, нууччалыыта земляника, Саха сирин саамай минньигэс астаах үүнээйитэ, күн үчүгэйдик көрөр, сөп сииктээх, көпсөркөй туойдуҥу буордаах сири талан үүнэр. Дьэдьэн элбэх сыллаах кылгас бороҥ силигирдээх от үүнээйи. Дыргыл сыттаах мип-минньигэс амтаннаах буолар. Сэбирдэҕэ элбэх иҥэмтэлээх эттиктээх буолан, араас аска, эмкэ, утахха туһаныллар. Киис тиҥилэҕэ, нууччалыыта княженика, Саха сирин бары улуустарыгар муохтаах ойуурга, дулҕалаах от үрэҕэр, сииктээх ойуурга түргэнник үүнэр, өлгөмнүк сибэккилэнэр, астанар. Отоно дыр курдук сыттаах, минньигэс амтаннаах, олус сүмэһиннээх. Киис тиҥилэҕэ эмтээх үүнээйи. Кини отонун аһылыкка, онтон сэбирдэҕин аска уонна эмкэ туттуллар. Хаптаҕас, нууччалыыта красная смородина, Саха сиригэр хаптаҕас үс көрүҥэ үүнэр: өрүс хочотун тыатыгар сииктээх кытылы батыһы үүнэр. Хаптаҕас ханнык баҕарар көрүҥэ улахан туһалаах үүнээйи, отонун көтөр-сүүрэр сиир, хаптаҕас отоно да, сэбирдэҕэ да сөбүгэр витаминнаах. Хаптаҕас отонунан аска тутталлар, ордук барыанньа уонна муорус оҥороллор. Сэбирдэҕин хатараннар, чэйгэ буккуйан эмиэ битэмииннээх утах оҥоруохтарын сөп. Моруоска, нууччалыыта морошка, Саха сиригэр барытыгар баар эрээри, хоту тыа быыстаах туундараҕа эрэ өлгөмнүк үүнэр. Атын аата бөллөхүнэ. Сиппит отоно сымнаҕас, элбэх сүмэһиннээх, дыргыл сыттаах, минньигэс амтаннаах буолар. Олус элбэх витаминнаах буолан аска, утахха, эмкэ үгүстүк тутталлар. Сугун, нууччалыыта голубика, сэбирдэҕэ суох кыстыыр сэппэрээк. Саха сиригэр тайҕаҕа да, туундараҕа да сииктээх сири талан үүнэр. Сугун үчүгэйдик биллибит эмтээх үүнээйи. Эмкэ сугун отонун да, сэбирдэҕин да туһаналлар. Сугун отонун бэйэтин эрэ буолбакка, үүтү, эти, балыгы кытта булкуйан аһылыкка туһаныллар эбит. Моонньоҕон, нууччалыыта черная смородина, Саха сиригэр түөрт араас көрүҥ тарҕанан үүнэр, ханнык баҕарар сииктээх тыаҕа, ордук куруҥҥа, солооһуҥҥа дэлэйэн тарҕанан үүнэр, астанар. Моонньоҕон айылҕаҕа да, киһи олоҕор да сүҥкэн суолталаах. Моонньоҕон бары көрүҥүн эмкэ да, аска да былыр-былыргыттан киэҥник туһаналлар. Дьөлүһүөн, нууччалыыта шиповник, Саха сиригэр үс араас көрүҥэ ханан баҕарар тарҕанан үүнэр. Тупсаҕай тас көрүҥнээх дөлүһүөн олус эмтээх үүнээйи, айылҕаҕа киһи олоҕор сүҥкэн улахан туһалаах киэҥник тарҕаммыт талах эбит. Оҕолоор, билигин видеоҕытын паузаҕа туруоран баран, ойуур иһигэр саһан турар отоннору Булаттааҥ уонна ааттаталааҥ. Маладьыастар, кэлин көрсүөххэ дылы.